Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintah, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih saya sampaikan atas kesediaannya yang menjadikan sebab sampainya saya di tempat ini guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat amat mulia, peristiwa diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan dan dirangkaikan dengan memperingati haul guru kita yang mulia, guru sekumpul. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini menjadikan sebab dapat kita senantiasa meletakkan Allah dan Rasul-Nya dan orang-orang yang dikasihi Allah selalu ada di dalam hati kita. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu." Kata Nabi, muliakanlah ulama, maka bahwasanya mereka ulama itu adalah pewaris daripada Nabi. Maka siapapun orangnya, dimanapun diamnya, yang memuliakan ulama, maka sungguh mereka memuliakan Allah dan memuliakan Rasulnya. Jadi kalau kita ini berataan niat memperingati haul Tuan Guru, memuliakan itu sama dengan memuliakan Allah dan Rasulnya. Maka itu kita berusaha menempatkan Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang dikasihi Allah ada di hati kita. Rata-rata orang hebat itu meletakkan gurunya, meletakkan Nabi, meletakkan Allah ada di hatinya. Kalau sudah bisa nang begitu, maka sekalipun sugih laisat minat dunia, ngintu kada terhitung daripada dunia. Makanya apabila Tuan Guru sugih itu kada usah diungkit-ungkit ngintu. Ada orang yang mengungkit, kiai ini sugih banget, sugih aturannya ujian nang bercakap tadi. Mestinya Tuan Guru itu contohkanlah nang sederhana, jadikan nyaman Bang. Ini sugih banget, pakaian mantap, kemudian kendaraan mantap, kami bersepeda umpama. Jadi mau ungkit dia. Jadi kata guru saya, kiai nang diungkit tadi kada marah kada dipanggil Sidin. Ujar Sidin, hari ini ikam umpat mobil kok, kita bakuliling. Nah, tapi ikam Sidin kujulungi tugas ingkutiakan cawan kok. Nah, aku nak nyontohkan cawan dede. Jadi ingkutiakan cawan kon Sidin, cawan tuh berisi banyu, hibak banyunya.
jaga akan jasidin banyu ko ni jangan sampai terlimbak. Jadi maka jalannya cakap waras. Jalannya tuh lebih kurang aja ke sini. Maka berjam-jam kata guru saya itu dibawa keliling. Apa kada singkal tangan kawan mengikuti akan gelas tadi macam mana supaya jangan terlimbak sampai di satu tempat memandangkan ojek kiai nyaman lah ikam naik di mobil kunang mewah nih jasidin kayak anak nyaman namun ulun sibuk menjaga akan cawan pian jangan terbalik ulun kada sawat mitih indahnya pemandangan kada sawat menikmati duduk kada sawat sibuk menjaga akan banyu nih jasidin begitulah saya sibuk hati bersama Allah dan Rasulnya bersama kekasih Allah saya kada terpikir lagi dunia ini maka walaupun sugih laisat minat dunia itu dalam kitab Nasaihul Ibad itu tandanya ulama warasatul anbiya itu pertama apabila dipandang menyenangkan hati makanya sampai sidin wafat gambarnya itu dihergo kawan dihergo gambarnya tuh dihormati gambarnya diandak di dinding kedua nih mandak di bawah dewa nih amun ada tetamu gambar sidin tagugo ke bawah lakas mambil pada sidin sudah ada lagi gambarnya itu saja sudah menyenangkan hati kita ketularan barakah kita amun ada gambar sidin di rumah kita tuh kedua nih kita ada baju kedua nih pada gambarnya aja apalagi orangnya jadi kalau sidin ada di tempat kita merasa nyaman itu tanda ulama warasatul anbiya nang kedua apabila sidin bercakap mesti menularkan barakah asal dituruti asal masih aja nengapa kaji sidin turutiha asal masih ulun tahadus bin nikmah ditungkal tuh saya pulang dari Pekalongan mondoknya di Pekalongan Jawa Tengah tahun 95 bulik langsung disuruh mengajar di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat punya sepupunya Tuan Guru Bahik dari tahun 95 santrinya baru 34 orang ialah termasuk Ustadz Muhammad Hanif kawan guru nih Ustadz Muhammad Hanif itu kelas pertama beliau sama sekolah di Martapura dengan sidin saya berbilang dengan guru tuh saya bilang ulun kada bisa baca kitab ganal ya Uja sidin ayuha kapundok kitabnya kada ganal kada saya mengajar di pondok tuh seminggu setelah saya mengajar di pondok tuh ada kunjungan untuk melihat kemampuan santri membaca kitab ditampilkan nang halus sekalas Ustadz Hanif namanya Ustadz Erwin diganti Muhammad Kuzwin namanya suruh baca kitab I'anatul Talibin jilid 2 orangnya halus sekalinya menceracat membaca maka ulun disuruh ayah mendampingi ku intai ya ulun beberis ke kitabnya soalnya kada begundul aja tapi menceracat membaca bingung saya nang model kayak ini dilajari ini sama dengan ikan cimpakul melajari buaya bekunyong bingung lagi nang tukang tes tadi jangan tukang tes hanya muridnya kayak ini hebatnya kayak pegurunya nang di sebelah padahal kadang bisa juga tapi karena ulun menurut cakap sidin alhamdulillah imbahnya datang orang dari Kuala Inok ada nang pemilihnya di Kuala Inok tadi jadi datang minta ceramah ayah menyuruh ke rumah saya pengasuh ujian nang menjemput ayah menyuruh sempian orang kita Jawa untuk mengisi di tempat kami ini ayah yang nyuruh pengasuh nyuruh saya kada pati bisa ceramah tapi saya turuti cakap ayah tuh karena sidin kalau menyuruh tentu ada doanya ada mendai sidin menyuruh handar mun kada mendoakan karena sidin nang menyuruh
tentu sidin berharap baik, maka saya berangkat dengan baik sangka. Sampai wahini undangan saya itu barat ke Riau. Kenapa? Sebab karena ayah nyuruh ke situ. Sampai wahini alhamdulillah sampai ke sini nah. Sampai ke sini. Itu cakap menularkan barakah namanya. Sidin datang bertongkat ke pondok. Uja sidin ikam berjualan pang. Karena santri ini berbelanja keluar. Maka santri ini kalau berjalan keluar berjurut. Kayak itik hanya keluar dari kurungan. Berjurut, tersinggul orang, bermasalah. Uja sidin ikam aja berjualan. Cari pemilik di pasar siapa yang bisa baulah kue. Datangai saya dengan kakak saya. Intaulahkan kue. Sekalinya pepagian abang ipar saya datang bersepeda membawakan kue pakai kardus Suparmi. Hayanku napa isinya? Sekalinya pisang bertumbuk di ayah kakak di ayah kakan tapung dikacak di sana namanya amun ditungkal cangkuduk. Bedang sana kawan limping. Pikir ulun nang ini nang dijual. Orang segagah saya berjual cangkuduk. Apa kata dunia? Cakapnya nang dijual tuh gambung, agak wajar jual lah. Kalau gambung tuh kan kue bakalas. Kue paling jagau kue gambung. Kue gambung tuh dia payurang aja, gambung terus. Jejak hak kue gambung tuh. Rigit jadi limping, tetap gambung. Randam ke banyu, lanah, tetap gambung. Sekali gambung, tetap gambung. Nah, ini cangkuduk nang dijual. Tapi karena ayah nyuruh ulun turuti, tentu sidin menyuruh ulun berjualan nih, tentu sidin mendoakan sudah. Sehingga ditambah berjual bubur kacang, campur pisang lilin tuh. Diadukakan awan santan, bungkusi jual, kumpulkan duitnya. Alhamdulillah 2005-2006 sempat saya menunaikan ibadah haji ke tanah suci Makkah menurut cakap sidin tadi. Karena ulun suah ke rumah sidin coba kopiah hirang, imbah bulik di telepon sidin, uja sidin ikam jangan lagi kopiah hirang, kopiah putih aja, kuturut aja tuh. Ulun turuti terus sekalinya alhamdulillah dapat berangkat haji. Jadi kalau di film Indosiar ada Haji Sulam berangkat haji sebab berjual bubur, itu sebenarnya menyinggung saya. Sebenarnya bukan Haji Sulam yang berangkat haji berjual bubur, saya sebenarnya cuman sutradaranya kada tahu. Kakaknya tahu ulun nang main film tuh. Kalau ulun main film dia ada harapan Kalimantan mengundang ulun sibuk syuting di Jakarta. Untung juga kada tahu. Jadi kalau menurut cakap guru, cakap nang ulama, apalagi tuan guru ini ada wasiat sidin, amalkan insya Allah barakah. Karena kita meletakkan guru di hati kita. Kalau kita meletakkan guru di hati kita, mudah-mudahan kita ini ada di hati guru. Kata tuan guru Zaini sekumpul, saya melihat pang di YouTube-nya. Bahari di zaman dulu Jisidin ada seorang wanita hendak banget meletakkan dirinya di hati orang soleh, datang ke rumah orang soleh, orang nang alim, orang nang banyak amalnya, datang bertamu bibini ini pintar supaya diganang oleh sidin, bulik sapu tangan ditinggal. Sidin sudah bulik, ternyata ada sapu tangan tertinggal. Hendak membulikakan, kemana membulikakan, kada tahu bibini di mana berdiam. Kada seperti ini bisa dilacak di HP. HP jangan ada, maka disimpani oleh guru ini di atas nang tinggi, nang kada terjangkau oleh kekanakan. Dengan harapan kalau ku bibini ini berbulik mencari, hanya dijulung. Rupanya bibini ini tadi kada berbulik lagi. Ibu-ibu ini kan berbulik lagi, dasar sing haji apa hendak ditinggal di situ. Akhirnya apabila sidin terpandang sapu tangan doh keganangan di bibini itu. Isok-isok terpandang pulang keganangan pulang.
Isuk-isuk terpandang pulang, keganangan pulang. Akhirnya bibini itu ada di hati Sidin hari-hari. Sidin keingatan terus kejatuhan guru. Ternyata lama-lama bibini itu diangkat Allah jadi wali kutub. Karena dapat meletakkan dirinya di hati gurunya. Makanya kita memperingati haul ini. Pertama, kita meletakkan Sidin di hati kita. Mudah-mudahan kita ini ada di hati Sidin. Walaupun Sidin sudah meninggal dunia, Sidin tahu kita nang mahauli hari ini, tahu Sidin. Makanya supaya kita ada di hatinya. Kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Kata Nabi, ada nanti gulungan manusia yang masuk ke dalam surga majjanan. Majjanan itu secara cuma-cuma, secara gratis. Kalau menurut hitung-hitungan amal tipis, hendak harapan langsung masuk surga. Nang wajib digawi aja bang, tapi dosa di masa lalu banyak, betul yuk. 4-5 bakul bisi dosa. Kada kehitungan lagi, bakahu karung dosa. Nyambeti orang yang ada kehitungan di mana malam di situ nyambeti orang di mana-mana, tapi nya taubat dah. Masa lalunya banyak ngalih urusannya nih, tapi ternyata masuk surga dengan gratis. Kita mengaku kita nih penyakit nang payah diobati, penyakit yang beti orang. Montong tuh mungkin tahu makan kaladi lo kok makan gental banget. Kadang-kadang nang disambat itu kadang tentu betul belum biuji orang. Kadang-kadang kada bujur kada. Kadang-kadang cerita tuh kada sama dengan kenyataan. Ada kawan kami di sana bercerita, ada orang Banjar lewat di kampung orang Jawa, ada pengantinan. Jadi ujar orang kita Banjar, sopo sing kawin kang? Siapa nang kawin do, nang pengantin itu siapa? Oh jangan orang kita Jawa, boton ngertos. Boton ngertos artinya kada tahu. Cuman dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boton ngertos. Ya Sidin, boton ngertos pangkawin. Viral di mana-mana cerita ada pengantin namanya boton ngertos. Minggu hadapan singgah lagi di situ, lewat lagi. Ada orang kematian, bertanya pulang, mucil juga, nggak kayak tahu di urusan orang. Siapa sing mati kang ya? Boton ngertos juga aja. Omai kesiannya aja, maras banget. Hanya seminggu mbak kawin dah mati Mungkin kebanyakan minum keriting daing lo kan timbul fitnah jadinya, masya Allah. Maka kita nih jangan penting nyambati keburukan orang. Keburukan kita gin ada juga, jangan menyebut aib orang. Kata Kiai nang dari Jawa Timur kemarin, ingat banget ulun masih Josidin nang katujuh nyambati orang tuh biasanya, tapi kada semuanya, kebanyakannya lalakian. Apalagi musim kumpanye, amun bibinian dia dasar bawaannya dah. Josidin bukan ulun nyampaikan cuma. Kalau hitung-hitung tipis hendak langsung masuk surga. Tapi kenapa langsung masuk surga? Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka tuh? Ya Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama. Orang yang ada di hatinya sayang dengan ulama. Sudah Sidin wafat gin kita mengadakan haulnya. Maka jauh pulang tuh mengundang kami ke sini bersusah payah. Ulun nih seumur hidup kada pernah ke Banjarmasin, apalagi ke sini. Ulun bilang asal mimpi ke Banjar nih, tapi hendak dibacakan mimpi ketika lalawasan. Jangannya semalaman aja ke Banjar ini memang asal mimpi memang. Mungkin ini kita kawalan mimpi lagi berapa malam dah sampai 12 malam. Berarti kita mimpi lagi. Ini berkah kita ada niat hendak memuliakan orang yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan kita tidak keluar dari tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma.
sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Setelah dibedah dadanya, dibersihkan hati Nabi, kemudian dimasukkan sebanyak 4 macam ke dalam dada Nabi. Yang pertama dimasukkan hilman, sifat hilim, tidak gampang marah, karena pemaaf, karena penyantun, karena peduli, karena kasih sayang, sehingga tidak gampang marah. Nabi itu kalau untuk pribadi, Nabi kada gampang marah. Nabi peduli. Ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling peduli manusia, paling penyayang manusia, paling pemaaf manusia, paling tidak gampang marah manusia. Padahal Nabi paling berani. Nabi paling berani mimpin pasukan perang menghidupkan Islam. Itu Nabi tetap punya sifat hilim. Tetap disakiti, Nabi membalas dengan doa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gunung Sari, ujar gunung, ya Rasulullah, izinkan kami gunung mengapit orang nih, mahir banget mencaci sempian, menyakiti sempian, kami kapit saja biar jadi tapai, kada jadi tempuyakan, nak jadi nangapa asal dapat izin aja. Gunung kada sembarangan bertindak tanpa izin Nabi. Ujar Nabi jangan, tapi gunung tetap bersumpah. Ujar gunung, ya Rasulullah, andai kata darahmu sampai menitis ke bumi, kami kada izin lagi, kami kapit semuanya yang menyakiti sempian. Nabi di Taif dihumbangi orang berdarah, ditadah Nabi darah, masukkan ke dalam butul, ditutup rapat-rapat biar jangan tergugur ke bumi. Dititip dengan satu sahabat, tolong jagakan darah kuning je Nabi, jangan sampai gugur menitis ke bumi, karena gunung ma'amuk. Sahabat bingung kemana menyimpan nih, timbai ke laut kalau ada nangkana jaring, kena dibawanya naik pulang. Akhirnya bingung sahabat, minumnya habisakannya minumnya darah Nabi. Suatu saat Nabi cari, mana aja Nabi darah kok. Ujar sahabat, sudah habis minum, asal ngalih banget menjaga daripada tak kipai. Aduh, jan Nabi itu darah kok. Tapi jan Nabi kata apa-apa, karena kau sudah terminum darah saya, maka kau tidak akan masuk neraka lagi selama-lamanya. Ternyata orang hebat itu amalannya memuliakan yang ada hubungan darah dengan Rasulullah, memuliakan para habaib. Makanya Tuan Guru Zaini sekumpul nih senantiasa memuliakan para habaib karena ada darah Rasulullah mengalir di situ. Nang terminum darah sidin saja, ya Nabi kada akan disentuh api neraka. Maka itu kata Imam Junaidi rahimahullah, arbaun tarfa'ul abda ila a'lat darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Ada 4 macam amalan yang apabila diamalkan naik pangkat di sisi Allah, sekalipun ilmu kita kada banyak. Ilmu kita kada banyak. Kita hendak masuk pondok pesantren kada kawai juga. Macam kita nantuha-tuha nih, Ustaz nak masuk pulang ke pemangkih ambil binidin, ada harapan siapa nafkahi di rumah. Jadi kita kada mungkin lagi, macam saya hendak mondok lagi kada mungkin lagi, kada kawal lagi nambah ilmu, amal pun kakak itu pang sudah kada dapat kau banyak. Maka ada amalan yang bisa mengangkat derajat kita, kada kawa meimbangi orang-orang hebat. Orang-orang hebat tuh kalau nyoba amal luar biasa, sidin guring sedikit juga, ada banyak. Sekarang ini pun di Banjarmasin ini banyak guru kita nang kada banyak guring, ada nang sejam guring. Kenapa gawinya beribadah itu Kang? Itu kita kada sanggup. Kalau Imam Ali Al-Mursifi itu beribadah malam, menjaga wudhu jangan batal selama 90 tahun, kada pernah guring berubah.
mun hendak guring beduduk depan beh guru jamun guring beduduk aku gin lihayai juga hehe bujur bisa amun di pengajian mun taliwat lawas ceramah mun guringan amun di rumah jadi harapan nak guring beduduk berebah juga selimut ditarik ngini sidin menjaga wudhu wajar sidin bakar amat suatu saat ada kebakaran dipandang din api itu aja ngintu kita kada sanggup seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu selama 40 tahun wudhu isya sampai ke subuh kada batal gawian setiap malam mengkhatamkan Al-Quran. Wajar Tuan Syekh itu banyak bakar amat sidin mengadakan perkumpulan hari mendung hendak hujan dipandang sidin mendung tu tegisir awak dan harapan. Tapi saya kemarin ada suatu saat ulun pergi pengajian hari mendung hijau langit tuh ulun pandang mendung tu tegisir dipokol angin nang tipis nang tabel tajun patah payung kok julun gagal jadi wali model begini ada nyaman jadi wali ada kau mengisir mendung baca Quran bilang tipis harapan ada sanggup kita belum sanggup seperti Imam Malik. Imam Malik itu setiap malam beramal ibadah amun tidur sebentar aja kada lewas guring setumat banget itu pun begitu teguring karena rindu hendak bermimpi Rasulullah. Begitu tertidur termimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanya mimpi sidin malam siang mesti jadi kenyataan. Kita kada pernah malam termimpi siang jadi kenyataan tapi bagus mimpi kada pati waras. Tadi malam termimpi di kampung anjing. Kalau besok jadi kenyataan kemana kita buka? Untung cuman dalam mimpi. Kadang mimpi bawa musibah melihat buaya berenang menyeberang sungai. Sekalinya esok Honda diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak pada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang-kadang mimpi di zaman kami masih halus-halus di kampung. Kadang-kadang nang genal bertakon mimpi apa tadi malam deh. Hendak masang nomor kulkas rupanya. Nomor nang toto tuh nah dipasang wah ini online pulang. Online. Nah jadi dipasangnya nomor. Ditanya kawan kami mimpi apa deng dia. Kawan saya naik sepeda pak aja. Berapa orang sendirian pasang nomor 18. Karena sepeda itu kan angka 8. Orangnya sikong gendingakan kan 18. Timbak nomor 18 sekali timbul 81 kembali. Mahampas ke kopiah jebol kopiah kada terganti. Orang berjudi mana ada sugihnya. Orang berjudi kada menjanjikan sugih tapi kecanduan bang. Ada nang ujian nang kiai dari Jakarta kemarin kadang katanya anak suruh guring malam subuh dibangunkan bukan disuruh sembahyang tanyai mimpi apa tadi malam nak dia melihat warik bahaya kemana bukanya nak dia naik sepeda bahaya wah hebat tuh jabahnya mun warik bisa bersepeda tuh mun kayak itu jadi aku pasang 2 pertama 81 nang kedua 18 jadi kan kada betah malisit lagi kayaknya hulu bahaya kenapa garang ujian nang abah wariknya aneh bahaya kenapa aneh warik tuh bahaya awaknya warik tapi muhanya agak mirip abah mimpi kada karuan aduh malisit juga kita nih tapi kata orang kitabnya ada juga kalau termimpi dikejar di ular bagusnya amun termimpi dikapungi ular bagus uji orang kitabnya tidak. Amun lelaki masih bujangan termimpi di kapung ular ada bibini nang hendak. Amun bibini gadis di kapung ular ada lelaki nang hendak. Ada kawan ulun termimpi di kapung ular senang bangetnya. Ulun jangan senang ulu lihat ularnya juga. Entah karena ular sambur jangan dihadangi. Bujo dapat bini penyamburan. Hari-hari bermamai. Itu mungkin waktu bujang termimpi di kapung ular sambur. Makanya pian kalau ada ular sambur laju aja buka. Maka pulang dalam mimpi ini kena kau buka pulang terus tadi juga buat. Aduh hai. Bibinian gitu juga. Apabila termimpi di kapung ular sawah jangan dihadangi.
bujur dapat laki pemulihan belingkun terus hari-hari nang bagus tuh dia tembipi di kapung ular tadung ular hirang nang panjang tuh walaupun hirang tapi lincah dia makanya ibu-ibu bersyukur banget nang dapat laki hirang. Alhamdulillah ya Allah kau kirimkan Hajar Aswad ke rumahku 2 tahun tak ada kau berhaji nang di rumah tuh jadi guyur mirip banget Hajar Aswad ada apa-apa itu kan ada kitabnya makanya kita nih kada kawa meniru seperti Imam Malik kada kawa. Imam Malik mimpi malam melihat ada singa masuk ke kota Madinah meminum habis banyu Madinah tuh sadar sidin tahu sidin uja sidin isok ulun kedatangan santri nang haus ilmu singa ilmu dihadangi sidin siapa yang datang ternyata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Beliau setiap malam dibagi 3. Sepertiga malam hagin beribadah, sepertiga malam hagin memaham ilmu, sepertiga malam hagin yang lainnya. Itu pun kita kada sanggup. Imam Ahmad bin Hanbal, beliau setiap malam sembahyang malam kada kurang 300 rakaat. Itu pun kita kada sanggup. Bagaimana kita hendak menjadi orang mulia di sisi Allah? Ternyata ada 4 macam amalan. Yang pertama, ujar Imam Junaidi rahimahullah, al-hilmu punya sifat hilim, tidak gampang marah. Kita nih jangan menurutakan marah. Setiap kita nih bisa marah. Kenapa? Sebab karena setiap kita diciptakan Allah ada unsur api. Api itu kan pemanas. Makanya apabila disinggung kawan panas, gimana tarai? Dosa jauh, ludahi kawan kan? Pus ludahi, tertuyuk dia Tuhan. Maka buku hak pulang dong. Maka di kapong din coba lah tarai. Karena kalau ngapung sandal mengakan dia. Padahal sandal tuh hanya seminggu, nuka kada peduli. Urusan belakangan lo. Kan marah kita karena ada unsur api. Makanya ujar guru saya, apabila kita nih hendak mengambil pelajaran dari diri kita masing-masing, baik kita. Kenapa? Sebab karena setiap kita dijadikan Allah ada 4 anasir, 4 unsur. Unsur pertama, kita diciptakan Allah ada unsur tanah. Maka apabila lawas kada mandi gusuk keluar tanah. Di mana datang tanah? Gusuk tangan sama tangan nih sampai panas cium bebo tanah. Karena kita nih ada unsur tanah. 2 hari kada mandi banyak tanahnya tuh gulung-gulung. Musawat seminggu gugur laos ke bahu tumbuh. Bakar di bahu tuh bang sudah. Kalau mana-mana mikul laos, juga kenapa Tuhan mikul laos, saya diperiksa, rupanya bakar. Karena ada unsur tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah kada pernah marah. Tanah kada mau dendamnya. Tanah itu setiap hari dijajak orang. Tidak ada orang yang berjalan kada berjajak ke tanah. Kecuali kuntilanak, kuntilanak terbangnya di Indosiar. Gimana kabur syutingan lo bisa terbang. Semua ke tanah. Tanah dikencingi, tanah dihirai, tanah diludahi. Semua kita beludah ke tanah. Maka buku rahak pulang do. Bilang kayak gumpalan cindol nang gugur. Ada sarik tanah. Dede kita nang beludah ke atas. Buku rahak kayak cindol ke atas. Mau kita beli kamu tapi tanah kada marah. Maulah rumah beton 4 tingkat, hantak cerucuk ke bawah, pasak bumi ke bawah, sampai 5-6 meter, ribuan nang masuk, maungkong rumah di atas, kada sarik tanah, tetap dipikulnya, kada ada tanah tu sarik, belebuh ke bawah, habis tinggalan rumah, kada ada, tanah dihirai orang, kada marah. Di kampung kan kalau ada nio rabah, panjangnya 12 meter tuh hagin jamban. Hari ini behirain tampung nior. Kena isok di ujung sananya kada monang di sini.
banyak penglalatnya, pindah ke ujung sana, kena imbahnya, isoknya di tengah pulang, isoknya besisir ke sini pulang, ujungnya ke sana pulang, ujungnya bebulik pulang ke sini. Behira sekali tumbuh lumbuk, coba, karena makan lumbuk tadi bijinya kada hancur, behira subur laginya, awan pupuknya langsung. Itu namanya bibit lumbuk sekaligus pupuknya. Apa? Udah subur, gana-gana buahnya, hebatnya tanah. Dihirai lumbuk nan tumbuh. Kan kada belas dendamnya, kada belas dendam. Nang apa aja ditanam tumbuh. Turun petani nanam pepari tumbuh pepari. Nanam pisang tumbuh pisang. Kada mau tersalah tumbuh. Nanam pisang tumbuh pepari kan mau, nanam kampung hidup ulang tadung kan mau. Kada mau belas dendam, itulah tanah. Makanya kita ini hidup tirulah tanah, saling maaf memaafkan. Amun ada orang salah dimaafkan. Nang kedua kita jangan membalas salah. Nang kedua kita diciptakan Allah ada unsur angin. Makanya kita nih kalau lawas begadang malam, terliwat lama begadang malam masuk angin, menciput bekantut di mana kalau angin dah. Berarti kita nih ada bersimpanan angin, angin ada, karena ada unsur angin. Apa nang kita ambil pelajaran dari angin? Angin kada suah berdusta. Dalam keadaan bagaimanapun angin kada mau berdusta. Lewat orang membuat durian semobil, mendingur baunya sampai ke rumah bau durian, kada mau terpahurup bau, angin kada pandang bulunya. Begitu durian lalu sampaikan angin ke hidung orang sugih, nih bau durian. Kalau ku hendak menukar, nang susah pang sampaikannya juga, nih bau durian supaya tahu nih kan, ada pengen menukar, kena duitnya kada. Aturannya angin ini kan pilih-pilih lah ngasihnya. Amun nang sugih padahal kan tuh durian, nang susah kada payah, kada mau angin jujurnya. Padahal angin menyampaikan dari muhara tuh tetumbur macam-macam, tetumbur harta rumah orang, tetumbur tihang, tetumbur uang, sampai ke hidung tetap kada terpahurup baunya, tetap bau durian. Kada pernah ada orang liwat membawa durian sampai ke hidung bebuti wadah, kada ada, kecuali hidung para rusak. Mun hidung rusak mungkin salah bau. Orang membakar terasi di sana, acan menggambar di sana, sampai ke hidung asli bau terasi, kada mau terpahurup bau ayam bepanggang, kada mau. Itu angin jujur dalam keadaan bagaimanapun. Maka kalau kita meniru angin nyaman hidup nih. Wala talbisul haqqa bil batil. Kata Allah, jangan kau campur nang hak dengan yang batil. Kadang jujur, kadang kada anginan. Orang kalau terbiasa berdusta bisa ketagihan. Kalau sudah ketagihan, jangankan dengan orang, mintuhaan dustainya. Ada kisah minanto mendustai mintuha. Hanya rimbah kawin dibawa menjela, meluntak. Di sini luntak apa jela apa? Kami sana jela. Karena saya nang megang mic jela aja kan luntak. Bawa menjela. Cuman minanto ini kebiasaan ketujuh memakan paisnya kada tahan lapar. Karena penyakit mahir makan. Jadi sidin nukar pais. Nukar pais tadi digulung ditapih. Bebujulai parut hendak bersangki kelihatan mintuha supan. Orang bahari kan minanto mintuha itu kan supan. Jadi gulung ditapih. Jadi sekali digulung ditapih bebujulai parut. Nang mintuha melihat parut minanto bebujul. Nah apa aja mintuha di parut minanto ini maka ide gembong itu. Hendak betakun malu, kada betakun nak tahu. Orang bahari itu setengah jam duduk mintuha kada pati pepandir gitu. Makan beimbai mana wani pepandir. Ngadih makan di depan mintuha nih. Makan sedikit lapar, makan banyak ketahuan pada gehe. Amun wah ini kada minanto mintuha sama begurau biasa, berjalan gin bergandingan tangan, ujungnya belecak lawannya, main dom dona lawannya. Mun kami sana main lacak namanya, main dom dona, main rime itu. Maka minanto lihai banget mengucuk daun juga.
Belak 12 kan mintuha terus. Asal ada hujung 6 tutupnya. Aduh, mintuha tutup minanto pulang. Akhirnya belak 12 mati di tangan. Maka timbullah celaka 12. Maka gantungan botol kicap pulang tuh. Siapa kalah gantong botol kicap, apakah ada limir nang telinga mintuhaan biasa. Bahari kedua nih hasrat minanto kaina bila nang tuha ni menimbai jala menimbai lunta mulai beguyur pais kan mintuha arahnya kan ke jala ke lunta anak maangkat tuh kan hati-hati mukada kan bekajut lepas ikan nah begamat nah sini sudah nah pelan sawatai habis pais panggil lo masuk akal pula rupanya nang mintuha kada mau menimbai jala kada dilimparkannya kiting di tangan. Nah, jangan minantu gawat nih. Ngini amun sampai tengah hari bisa bersih di pinggang kayak itu. Cari akal. Oh, jangan minantu nya apa sekolah minantu nih juga. Jangan minantu timbayun jalala. Timbai halagi jala. Oh, jangan mintu hak menyahuti. Wasangkutun alaina. Amun ditimbai di sini tersangkut kaina di sini. Aduh, jaminanto melawan nang Tuhan. Cari nang kedua pulang. Oh, jangan minanto watajunun alaina. Amun tersangkut tajuni kaina. Oh, jangan minto hak watakutun buaya. Oh, banyak namin tuh takutan di buaya. Sakan ditimbai tersangkut juga. Begitu tersangkut, oh jangan minto hak kada mau nyuruh minanto tajun. Cuman sindirannya mantap. Ini nih biasanya nang menajun ini nang tanom. Nya terpanjang napas, paham aja minanto. Ada bapak lah pikir hati minanto ulon menajuni. Mungkin inilah salah satu-satunya jalan Allah Subhanahu wa taala mengasih ulun kesempatan memakan pais walau dalam banyu. Masuk ke dalam gitu bukan bikin lunta mau yak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Bingung mintuha, di mana datang kulit pais nih? Kalau nya tajun sandal timbul sandal minanto, inilah kulit pais, bingung. Rupanya kada tahan jo minanto di banyu. Naik ke atas, benepas ngalih. Pais sepanggal muntong masih. Kiting-kiting di muntong. Ai jangan mintuha, di mana ikan dapat pais? Aku bahaya tajun deh, termasuk warung kopi. Wah jabahnya. Mana ada warung kopi di laut? Ini barang bukti nah, masih ada separuh lagi. Abahnya behiri aja lampau aja tajun juga ke bawah. Taliwat laju, dahi terumpak punggul. Berdarah, patih, naik ke atas. Melihat dahi mintuha berdarah. Ngapa bahaya? Maka kepala berdarah. Itu om tuh jenang mintuha ikam nih. Memakan pais kada dibayari. Sariknya, catoknya. Nah, jabahnya karena dahi kok. Oh jenang minanto, nasib. Dapat mintuha sama pada pembual. Nah itu tuh. Makanya kita ini jangan biasa berbual, tiru angin. Kita ini sudah tidak bisa berdusta, tahu nyaman banget berdusta tuh. Tahan di galeri Gabul tuh ganal bual. Ada kisah kawan saya juga. Sebenarnya bukan saya berkisah, saya ini dapat kisah kawan-kawan. Makanya saya di sini jangan banyak berkisah, apa dia ulun rakam gini. Ya kawan saya ada orang dua merantau. Yang seikong merantau ke Palembang, nang satu merantau ke Banjarmasin. Sudah lawas sama-sama merantau bulikan, tetamu di kampung halaman, saling bercerita. Oh janang dari Palembang, ikam suah lah ke Palembang. Oh janang ke Banjarmasin kada suah. Begitu ulun ke Banjar, kada kemana-mana lagi, nah langsung buli ke kampung. Di Palembang tuh ya ada nang unik, aneh. Ngapa garang di sini? Ada pisang tanduk ya. Pisang tanduk tuh ganal banget. Oh janang dari Banjar, kayak apa garang ganalnya? Ikam suah aja melihat drum plastik. Drum wadah banyu tuh. Kan ada mau kami sana drum plastik tuh wadah banyu. Suah lah melihat tuh. Oh janang kawan dari Banjarmasin. Suahai besi pang. Hagin wadah banyu, hagin nampong banyu. Hanja pisang tanduk tuh ganalnya kayak drum plastik tuh. Dapat dibayangkan, mau kayak drum plastik ganalnya pisang tanduk, mau 10 biji setundun, kayak perapunnya. Kan bebual kada tanggung-tanggung tuh. Nang merantau ke Banjarmasin kan mau kalah juga.
anu jadi Banjarmasin tuh ada nang aneh. Napa garang ya? Ada Kuantan. Kuantan tuh apa? Priok. Nah, gini memesak napa? Kawah. Nah, di sana ada kawah. Kawah tuh ganal banget. Nang jadi dari Palembang kayak apa lah ganalnya? Ikam suala aja melihat lapangan bola. Kakak main bola aja. Hanja. Kawah tuh ganalnya kayak apa lapangan bola tuh. Umay jangan dari Palembang ganalnya kawah gini apa mungkin mempersiapkan hagin marabus pisang menang di Palembang tak boleh kalau kok orang tak bisa berdusta nih ngalih. Makanya kita tiru angin, jangan pernah berbohong. Nang ketiga, setiap kita diciptakan Allah ada unsur air. Makanya apabila lawas kita berkumpul macam ini nah, jauh awan kipas angin itu timbul air itu bepaloh itu. Boleh kita rasakan masing-masing. Ada asal berjerikat awak bepaloh itu. Kalau paluh Nabi baunya lebih harum daripada minyak harum. Kalau paluh kita baunya masih dipertanyakan. Di mana datangnya air? Karena kita ada unsur air. Apa yang kita ambil pelajaran dari air? Air itu selalu menuju dataran rendah. Air kada pernah naik ke atas. Kada pernah air naik ke atas, kada pernah. Hendak meninggi-tinggi ke atas ada suah. Kecuali air mencurhat. Nah mencurhat, tapi hujungnya ke bawah juga. Artinya apa? Kita nih hidup jangan pati berharap. Hidup merendah aja. Merendah saja. Kenapa? Sebab karena Nabi itu orangnya paling hebat. Tapi Nabi syadidal haya'i wat tawadu. Nabi bersangatan rendah hati. Ternyata kata Nabi, man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang yang merendah diri, pangkat diangkat Allah. Dan siapa yang menyombongkan diri, nanti pangkat akan diturunkan Allah. Seperti orang main bola tangkis. Orang main bola tangkis itu boleh kita lihat. Kalau inya ngasih bola tinggi ke atas, hadang bulikannya. Berdangong dicemis kawan, tahan betingkit meluncat mencimis. Kenapa bola dicemis kawan? Karena salah kita ngasih bola terlalu tinggi. Tapi kalau bola dikasih rendah, maambung diangkat orang ke atas. Apa sebab? Karena bola rendah kada kawan dicimis. Kalau bola rendah dicimis, termasuk ke bawah net. Namun ada orang main bola tangkis, main badminton, bola rendah cimis terus tuh pemain pepaningan namanya. Makanya kita ini jangan menyombongkan diri. Gambaran sombong tuh katanya kayak buah nior. Pohon nior tuh tinggi ke atas, punggungnya ganal, pohonnya separagap, buahnya halus. Ada ganal, ada mau di atas pulang dah. Amun semangka pohonnya halus tapi buahnya ganal, hunggah-hunggakan buahnya. Itu ada yang 20 kilo buahnya. Pohon halus tapi buah ganal, itu gambaran orang tawadu. Kalau semangka itu karena gambaran tawadu, orang hormat. Apabila masuk ke kabun semangka, kekanakan dihalau sidin, ayo jangan ke sini, terjejak pohonnya. Berjalan gin betingkit, apalagi mun asli tingkit deh. Nah, jangan terjejak pohonnya tuh. Begamat mambil semangka tuh. Sudah diambil, dikindong semangka tuh. Ada sembarangan gak deh. Sampai ke pasar buah bersambut, nang di atas mobil nyorong, nang di bawah nyambut. Dihormati orang banget. Ada desuah orang semangka tuh behumbang. Belimpar gak deh. Limparakan semangka tarai kebam kada belah anam. Dihormati orang. Membelah gen dengan pisau nang tajam. Sudah dibelah pulang ditutup pakai panyo pulang. Hanya ditayangkan di pasar buah itu. Memberi kepingin semangka itu. Masuk dimakan habis sampai kulit-kulitnya dimakan juga. Karena kan nyaman aja. Asajan kulit nang paling luar dimakan. Kulit paling luar dimakan bungol ngaranya. Tapi nior tuh kelapa tuh gambaran orang sombong. Inya tinggi di atas. Orang hormat awan inya tuh memandang inya tuh karena di atas nih. Begitunya di atas nah hendak menyabit nior tuh meneropong.
hormat kan? Iyalah kau di atas masih. Karai kau turun ke bawah bukaan orang. Begitu disabit gugur, adalah yang nunggu lagi. Berjauhan orang. Tarai begenak pada bincol muha. Ada memahdenginya. Begitu gugur kelapa di bawah, nior di bawah, bukan dihormati orang, dicari orang. Kemana tadi gugurnya? Sudah dapat cocok orang on parang, kumpulakan. Di sana pakai ambung, nang besahan di belakang tuh. Datang pulang nang tukang ambung, cocok pulang masuk ambung, cocok masuk ambung. Diangkut ke muhara sungai, dihampas ke situ, lamas nior tuh. Kapit-kapitnya, timbainya pulang. Kalau kami di sana pakai langkau. Hendak memasaki kelapa tuh, dijadikan kopra tuh, ini pakai jemur. Sudah sampai pulang, dikupik orang pulang. Udah dikupik, limparkan orang pulang. Dibalah pulang, disungkil pulang, dihidupi api, dibakar pulang. Kada puas masuk ke dalam karung, kada puas tumbuk dalam karung, kada puas ikat dalam karung, kada puas tinjak ke pumpong. Nah, di sini kalau tok namanya, kami sana pumpong. Sudah itu ditakal pulang, naik ke pabrik, sampai pabrik digiling dengan mesin. Habis itu minyaknya diambil, hampasnya dibuang. Sudah jadi minyak pulang, masuk akan kerinjing. Hidupi kumpul gas, masuk akan ikan wadi pulang. Nah, coba jadi apa itu? Apa namanya minyak tadi? Itu gambaran orang sombong. Maka itu kalau kita meniru kepada asal kejadian kita ni kada mau sombong. Maka itu sehebat apapun kita, kada boleh merasa hebat, apalagi memang asli kada hebat. Karena memang hebat kita tidak terlepas daripada kerja sama orang lain. Kemudian yang keempat, kita ini ada diciptakan unsur api. Apa nang kita ambil pelajaran dari api? Api itu selalu panas. Kalau hagin beramal ibadah, semangat terus membara bagaikan api. Tapi kalau ada masalah, kita punya sifat marah, ditahan marah. Man kappa ghadabuhu kappallahu anhu azabahu. Barang siapa yang menahan marahnya, maka Allah akan menahan daripadanya akan azabnya Allah. Maka itu kalau kita orang buat marah, tahan saja, bersabar saja. Karena kita ini kebanyakan orang, tapi kada semuanya, orang ini suka menilai kesalahan kita. Makanya apabila orang menilai kesalahan kita, kita jangan marah, sabar aja. Memang kayak itu pang kebiasaannya. Kita nukar beras segantang, beras kampung, nang bekilang tuh nah, kada nang bersih, orang bahari kan betampi di nyiro tuh. Satu gantang tuh kan ditampi di nyiro. Coba perhatikan ibu-ibu tuh, nang diipinya apanya? Antahnya ke beresnya kah? Mesti benih yang dipilih. Dalam satu gantang tuh 14 canting, antahnya setengah canting cuman, beresnya 13 canting setengah. Nang hibuh kemana-mana, ikam jangan nukar beras di situ aja, banyak banget antahnya. Padahal mana ada banyak antah dikit juga, setengah canting cuman, nang 13 canting setengah hilang. Banyaknya beras di nyiro tadi, nang diipi antahnya, kenapa ada beresnya? Itulah kebiasaan gambaran. Makanya kita ini kadang-kadang selalu meneliti kesalahan, bukan kelebihan. Kesalahannya nang diteliti. Puja Imam Luqmanul Hakim, boleh nakai kita cobakan. Mun hendak tahu penilaian orang banyak, kira-kira nang dinilainya nang baiknya kah, nang kadenya kah? Bawa kendaraan kuda satu, dinaiki berdua. Imam Luqmanul Hakim di hadapan duduk, anaknya di belakang. Sekalinya berjalan-berjalan pakai kendaraan kuda tadi, tetamu orang banyak. Orang banyak berpandiran, mai jurang ini, iya abah iya anak, kejamnya ai, kesiannya kuda seikong dinaiki berdua, maras inya. Kan puja Imam Luqmanul Hakim kan penilaian orang kan salah kita nih. Orang kada menilai, coba lihat-lihat orang kawan anak lihat setianya, abahnya di atas, anaknya di atas, dua kali ngintu. Nang disebut purunnya aja, kuda seikong dinaiki berdua, panat inya. Mun kayak itu ya Imam Luqmanul Hakim nak ikam turun aja, abah di atas. Napa nang dinilai orang? Biar orang kena menilai
Han coba ya anak bebakti awan kawitan, tahannya menonton kuda di bawah, asal abahnya mau ongkong di atas. Tapi yang dinilai orang mana bukan nginte, mai jurang kejamnya nang Tuhan awan anak, mau ongkongnya di atas anak maka menarik di bawah. Aduh, yang ini kada punya perasaan anak, kada anaknya kada nang dinilai kejamnya orang Tuhan. Han loko Imam Luqmanul Hakim salah pulang nak kai. Men itu ya kita berhuruf aja, ikam di atas pulang, abah di bawah. Nah, kayak penilaian orang. Mestinya kan yang dinilai hati orang tua bertanggung jawab dengan anak. Tahan dia banting tulang cari nafkah, asal anaknya bisa jadi orang hebat. Anaknya nyaman di pondok pesantren, begawi kada, makan nyaman, maka bisa berukuk pulang tuh. Aduh, nasib juga. Abahnya maka tohok bercari, siang malam bercari, anaknya kada begawi. Yang dinilai kan hak itulah sayangnya orang tua kepada anak. Tapi yang dinilai orang bukan mintunya. Lalu orang banyak bercakap, oh jauh orang banyak, oh my ngini. Masa inilah kata orang banyak model anak durhaka. Masanya nyaman mongkong kawitan bertarik unta kuda di bawah, ini maka mongkong di atas. Ini anak kurang ajar ini, kan salah lagi kan? Kada Imam Luqmanul Hakim yang dinilai. Namun kayak itu jadi Imam Luqmanul Hakim nakai turun aja ikan, jangan dinaiki. Jadi orang kada nilai lagi, jangan dinaiki. Ikan nonton sebelah, aku sebelah sini. Oh jalan, kau kayak penilai kami lagi. Soalnya masih aja dapat nilai. Mai jurang ini, iya abah iya anak, masa punya kendaraan kali dipakai-pakai je pulang. Lo kok jadi Imam Luqmanul Hakim karena menurut orang salah terus kita nih. Menurut aku ini salah terus sampai kapan saja kita ini salah. Kalau begitu bagaimana anak jenang abah kita? Kita hentikan sampai di sini kah? Tarusakan kah? Jenang anak ada pahit tarusakan bahe. Menurut orang salah terus. Baik kita tutup aja di sini. Lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.